On anndi hannde enen Fulɓe ɓen ko ɗum tampini en. Wa Rabbil Ka'aba, ndaaren enen hannde. Gorko no sunii ko woni foyer, enen gorko Pullo, woɓɓe ɓen. Rewɓe Fulɓe ɓen kadi no sunii foyer woɓɓe ɓen, parce que enen en alaa communication. Y a pas communication. Tu vas avoir des couples, on parle pas entre eux. Il y a pas communication. Gorko on no dummini, debbo on no dummini. Heɓugol ɓiɓɓe tun, sikkuɗen ko ɗum woni foyer. On pense que mariage, c'est pour juste avoir d'enfants. Il y a pas communication. C'est pas ça l'amour, mes sœurs et mes frères. On doit communiquer entre nous. On doit s'amuser entre nous. On doit rester ensemble. On va changer idée. Mais nous, les Peuls, ou bien certains nous, wallah, ils sont des crises mondiales sur leur foyer. Parce que nous, on pense que foyer, c'est juste pour avoir l'enfant. C'est pas ça seulement, mes sœurs, mes frères. On doit communiquer entre nous. On doit s'amuser, on va sortir ensemble. On va regarder entre les yeux, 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 quatre yeux. Mais nous, regardez, quand quelqu'un parle avec sa femme, c'est comme il parle avec sa belle-mère, comme ça. Kono oya yewnoto, oya, ko, oya suka joginooɗo oya pese, o suka men, suka mo mi yiɗi, arana jaatigan Ceerno Coppi, o suka innooɗo awa rewɓe ɓen ɗo naatiri, ɓe naatiri Gambi to no wolirta non, ça me plaît beaucoup. Awa ɗo menen men yahi ɓe naati ga. Awa ɗo men nani, no wolirta non, geste makko no wela lan. Hiɗen mari on problème ɗon enen Fulɓe ɓen. Mo bee no dummini, a naata e suudu mo bee no fanki, a inna barɗe yaafaaɗe. Y a pas communication. Debbo no jooɗi to, gorko no jooɗi to. A yi'ay ɗo hannde couple ɓe ɗiɗo, wa Rabbil Ka'aba. Oɗo no jogii téléphone on, kono waalo ɗo. O to no hokkiri ɗo. Ko ɗo o jogotoo haa o ɗaano. Haa téléphone on yana. Ko goonga ka naa goonga? Ko goonga. Hino woodi ko woni e waɗde ka alaa e waɗde. Hino waɗde. On voit. Couple ji men ɗin enen ko mort, ko ville morte. Y a pas communication. Y a pas. Ko onon, ko conseil mi jonnata on, ko onon yo femme peul. Écoutez-moi bien. C'est pas parce que a heɓi ɓiɓɓe, ronka jonnude hoore ma valeur, ronka toppitaade hoore ma. Woɓɓe sikkay kañum si heɓi ɓiɓɓe ɗiɗo, ɓiɓɓe tato, ɓiɓɓe nayo, ɓiɗɗo gooto hannde kadi. Donc, ɓe duwaaka moƴƴintinaade. Hannde kadi, ɓe woni vieille. Accu non mi hakke vieille on. Mo on hino kaani. Ɓe sikka jooni kamɓe awa, ɓe woni âge de 80 ans. Tawa ko ma 30 ans, ma 40 ans, ma 50 ans. Ko ɗum woni e puusude jeune ɓe goo, jooɗo e waɗugol caac ka téléphone. An, fii a heɓi ɓiɓɓe ɗiɗo, ɓiɓɓe tato, ɓiɓɓe nayo, ma ɓiɗɗo gooto, pour ma hannde kadi jooni, a duwaaka moƴƴintinaade, a duwaaka ɓornaade, a duwaaka labintinaade, a duwaaka makkiyaade. Nelaaɗo no maaki debbo fota waɗde maquillage yalta ka suudu, ko debbo hombo makkiyatoo ka suudu mum sabbo moodi mum? Jaabee lan, ko hombo? C'est que kamɓe woɓɓe no sikka. Donc si a makkiyike, ko juste fii si waya ari ko ne ɗum no laba, ko ɗum duwa, ko goonga. Kono kanko si o wowlaali, an ko devoir ma on na waɗde. No anndirɗaa non a ñaama, ya soƴƴa e hirtoto. Ko devoir ma pour satisfaire. Honno ko honno ko ton mari ka ko honno. Et puis c'est ça. Ndaaren ɓee portooɓe. A yi'ay ɗo âge de 45 ans, marɗo ɓiɓɓe tato, so a yii mo ka yaasi, maa so a yii mo ka suudu makko, a sikkay une jeune fille. Ndaaren ɓee Sénégalais ɓe. Maa ndaaron ɓee Lyonnais ɓe. Maa ndaaron ɓee ñannduɓe Côte d'Ivoire. Kono enen, Enen, a yi'ay ɗoo hannde, enen, si on tigi heɓi ɓiɓɓe, ko accitugol ɓanndu mun ndun, yubu yubu no tawa a ndaarataa hay heɓa hay aucun sentiment. C'est pas ça. Maa gorko on kadi tawa no dummini tun, hino ñuukuturun nii tun, a inna innaaɗo no mari nawnaare nde ndikkataa aduna. Enen hannde ko ɗum woni problèmeji ɗin ka cuuɗi men. Sans communication. Eɗen faaminkini ko hersugol, naa ɗum woni hersugol. Alla no daali, "نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم." Suudu ndu alaa communication, couple, ko ville morte. Ɗum ɗoo non hannde no heewi e cuuɗi mun. Ndaaren ka journée, a yi'ay gorko no jooɗii to, oya no jooɗii to. Mo bee e téléphone mun no coka. Et pas communication. Gorko iwtay golle arta, tawa debbo no waali ka suudu. Wonda jooɗoto ndaara télévision, haa gite maa ɗen wojjira wa kaya kayaaru. Si a naati ka suudu maa, waalagol tawa oya, a inna pantalonji 100 on tigi haɓɓiti. Mais avec ça, comment on va vivre? Naa ɗum woni okkude sukaaɓe yaa waɗugol jina? Maa naa ɗum woni okkugol sonnaaɓe yaa waɗugol jina? Mais on dit la vérité. Nous, on a des problèmes. Parce que y a pas communication entre nous. Si tawii debbo on woni neɗɗo finuɗo, ɓe inna maa ko bandijo, ndaari ko ɓorniɗaa. Ndaari ko ɓorniɗaa. La hawla wala quwwata illa billah. L'islam naa ɗum wi'i, musiɓɓe julɓe. L'islam hino wi'i foyer ko aljanna aduna. Nelaaɗo no maaki, "الدنيا متاع", wo aduna ko ko dakammitorte, "وخير متاعها المرأة الصالحة." Ko ɓuri welde non e ko dakammitorte ka aduna ɗo ko sonnaajo moƴƴo. Ɗaɓɓoowo welayee moodi mo. Hannde no woodi ɗo rewɓe fulɓe ɓe anndaa point faible moodi maɓɓe. Wa rabbil Kaaba ɓe anndaa. Ɓe anndaa. Ɓe anndaa point faible moodi maɓɓe. Ɓe anndaa goût moodi maɓɓe. Ɓe anndaa ko moodi maɓɓe yiɗi. Ɓe anndaa ko moodi maɓɓe añi. Hay ɓe jeema sa anndu, hay ɓe essaya anndugol. Ɓe anndaa hay couleur moodi maɓɓe ko yiɗi. C'est pas ça l'amour, mes sœurs, mes frères. Mais on dit la vérité, c'est pas parce que moi je suis là, je parle. On dit la vérité. No woodi ɗo rewɓe ɓe anndaa goût moodi maɓɓe. No woodi kadi worɓe ɓe tawata ɓe waawataa satisfaisude ɓeyngu maɓɓe, ɓe yurmetaake ɓeyngu maɓɓe, ɓe alaa aucune passion. Mais c'est pas ça l'amour. L'amour wonaa heɓugol ɓiɓɓe tun. Yurmondiral, wallindiral, debbo yahi golli haa arti no ronki, ya Abdallah. Wallito mo nettoyage, wallito mo. Tankoɗaa fayɓe ɓen wallindiron, naa yaa waalo ɗaanoɗaa kanko o wona comme robot ka suudu. Mais c'est pas ça. An kadi debbo on, si moodi maa yahi golle, a anndi hewtii ka o artata, prépare ñaamete on, ƴettan mo hay so ko 5 minutes, joɗɗaa takko makko, o ñaama haa o haara, lanndoɗaa mo si o haarii, si ñaametee on welii, kono naa naatugol tun, awa ɓe addii ɗoo facture o nani, hannde kadi ɓe addii courant o, hannde kadi ɓe addii ndiyan ɗan, awa boobo no nawni, reçu o facture on addaama, awa ɗoo, la quwwata illa billah. Ça veut dire quoi ça, mes sœurs, mes frères? Hannde cuuɗi goo kono gorko on, worɓe goo no woodi ɓe jippoto, ɓe préféri yahugol ka baarje maa, ka makiije maa, ka kopeme maɓɓe, ɓe jooɗo ton haa niɓɓa, parce que ɓe anndi jam alaa ka suudu. Alla no daali, men waɗanii on sonnaaɓe ɓe hoɗon e mun. Goɗɗo hoɗataa e nder sonnaajo, kono ko e maɓɓe yiltitotoɗen. Sa hewtii ka suudu maa, hara hewtii ka aljanna, tawa ɗa woni tranquille, ɓernde maa nden no ɓutti, a yejjitii souciije ka yaasi, tawa si ɗa tampi ɓeyngu maa jottotanko ma, lanndo maa golle ɗen ko honno feƴƴiri ñallal maa ngal, message. Kono enen message fow, enen ko honno, hanno waɗaa ɗum ɗoo, mi waɗii ɗum ɗoo, woɓɓe lanndoto ma on to wonɗaa, naa fii ɗoo anndugol ko fii nelugol ma. Woɓɓe ko non. Enen en alaa message, en alaa ɗum. Message alaa, enen en anndaa ɗum. Woodi ɗoo rewɓe ɓe jali, wo si ko copine maɓɓe ɓe woni e yewdude. No woodi ɗoo worɓe ɓe jali, wo si ko kamɓe copine maɓɓe woni e yewdude. A yi'ataa ñiiƴe maɓɓe aduna. Ɓeyngu maɓɓe yi'ataa ñiiƴe maɓɓe. Woolantaa ɓe ko kirɗi, gorko on kadi woolataa ko ville morte. Awa ko ɗum ɗoo jogiɗen hannde. Ɗen duwaa ittugol ɗum. Fii yo ɓiɓɓe ɓen waɗe barki. Fii yo cuuɗi men ɗin ɓuttu. Fii yo cuuɗi ɗin wonu aljanna, alaa ko ɓuri welde dewgal. Nelaaɗo no maaki, "Wa fii bud'i ahadikum sadaqa." Wo hay ko yiidataa e ɓeyngu maa ko nga winndante sadaka. Si a ndaarii ɓeyngu maa, tawa de fa'ama ay manière am. Day def ay gestam, sol di jéegari jéegari, di dox, di yëkkati tànk, di wàcce, di dox ndànk pour di la bégal. Ngay xam ne dëgg dëgg kii sa soxna la. Ko ɓeyngu maa ni, aljanna maa on, ɗo dagani ma. Mais ñun loolu xamuñu ko. Xamuñu loolu. Enen en anndaa ɗum. Ko ɗum waɗi, ndaare no fewndorɗen, en foti change on système ɗum, ikhwani. Ko ɗum yimɓe buy nodda lan ɗo problème ji couple, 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 ko ɗum waɗi no, waɗi no, stop, stop. Parce que ko huunde no tawata régilta. Si naa e gorko wo ko e debbo. Enen worɓe ɓen, on s'en fout. Moƴƴintintaako, déodorant a watta, a watta parfum, a waɗi ɗum wo si ɗa yaade Afrik, a moƴƴintinike wo si ɗa yaade Afrik. A innugol hannde ko dimanche mi jooɗota ko ɓeyngu am e ɓiɓɓe am ɓen, men fija, men jala. Mais c'est la même affaire, non, ngurndan. Mais on dit la vérité, non, ngurndan. Hiɗen mari ko innetee kon crise mondial, surtout enen fulɓe ɓe. Wallahi, hiɗen tori Allah, yo Allah ittan en ɗum ɗo. Haray ko onon yo worɓe, lekki ɓoori kiina ɗo, lekki yawre nde. Cet médicament là, c'est un bon médicament. Premier, ce médicament, je ne sais pas comment on dit ɓuuri. Porto wata ñawdude ɓuuri. Sa yahi ɗo ka Porto ɓe, ɓe visitima ɗo, si ɓe faala hara hay ɗaɗi ɗin fof ɓe yaltinay gootun gootun, ɓe waɗa ka scannerji maɓɓe, ɓe yi'ata tun ɓuuri aduna. Ɗum ɗo ko traditionnel africain, c'est tout. Ɓuuri hémorroïde, si hémorroïde Porto ɓe ñawnde hémorroïde. Kono ɓuuri Porto yo a yahay ɗo ɓe waɗa ma visite, hara ɗa mayde muuseendi ɓe enna ma tout va quoi. Tout ok, tout va bien. Tout c'est normal. Tout, nous, on n'a rien vu ici, hein. C'est pour cela que je demande à tous les Africains, les Sénégalais, les Maliens, d'acheter ce médicament-là. Mais je ne sais pas comment on dit ɓuuri en français, mais je sais comment on dit ça en wolof. C'est ndoxum siti. C'est quelque chose qui nous fatigue, qui nous fait souffrir, nous les hommes. C'est quelque chose qui va nous aider sur certaines choses que je ne peux pas les dire devant tout le monde. Mais si vous voulez, si vous m'appelez en privé, je vais vous expliquer tout, Inch'Allah. Mais c'est quelque chose qui est très important. Je demande à tous les hommes d'acheter ce médicament-là. Ce médicament qui va nous aider, surtout nous les hommes. Parce que si tu veux ta femme pour qu'elle te respecte, il faut payer ce médicament-là. Ça, je te mens pas. Si tu veux que ta femme, pour qu'elle va te respecter bien même, quand tu parles, elle va t'écouter avec des oreilles, il faut acheter ce médicament-là. C'est moi, Mohamed Barry, t'a donné ce conseil-là. Soo bëggee sa soxna, sooy wax mu ne: "Waa sëñ bi, sama nijaay, loo wax?" Fexeel naan garab bi, waaye boo fi toogee di yëgari yëgari, fii la lay bàyyi dem feneen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.